Uria wari ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru, Peter Gaitira Munya, naugite no mwanka mututigi Daniel Sniper one kioto na baria bonthe bakuringanithua na gikuu kiake bekirwe mpini. Munya nkuruki naugite Ameru batibati kwithira nindi bakinyira kua ni bakana kinya bakimura kini ngwataniro iriku ya gisiasa akethira akianeo mwakene jwa 2027, akethira akiura kieti untu buria augite ni mawe akethira indebene. Nethirite akiita na mbere na kongela kuua kiama giki kia PNU kigethira kikirura obici ciakio Meru kiumia twitite ntuku ya Jumamosi, aritie aindi iria kiama kiu kiukungwaira miaka 15. Boniface Mongera no utumenyithie nkuruki. Na uria noe mwene kiama gia PNU Bwana Peter Munya, nandi nongerete uuge bwawe iguru jaria jakwithirwa jakiarirwe na jagitana mirene ya kaunti ya Meru ja mutigiri Bernard Muthiani kana Sniper. Bwana Munya agitwarire ikarone binene bia PNU aja Nairobi, na augite no mwanka uti nkome kana gukabira baria bonthe baucigire gikuu gia Sniper, no mwanka bethirwe begwatwa kinya baria baitire mbeca kenda orawa. Na kwi bakuthwania issue ikathira. Kwi bakuthwania, kwibwe ikahandliwa, ibwithwe manenjwe ithire. Itithira. Tharike mutano ura ni kurira. Tharike mutano ura aretikire ni kurira kinya thaa ii. Na mwanka imenyeke nuu wamuraire, nuu urikire nyamuru iu. Utiro mantu akira Miru, na ibu ntukwona kelele iria umiona, ka antu baina ururu. Ketha mwana akura uti na atia. Gikuu kiawe kiaturitwa uu inguku irang'ererwe. Nukwona aka kwakirikana uu Miru iu, itucokia nkatho ki police. Nontu bu kwi baikitwe kotini na ikukara ka watite riki. Lakini ukethira baikitwe kotini, ikenda murwamiriri uria munene atiwa. Kwetha kwiwe murwamiriri manene uria ubathire abaria mbecha kana ababangira. Kinya we nabwiri wita atia? Atia nibwiri kwikua. Na akiariria kiria akonekio gikora kaunti ya Meru, Munya nonekene aiskura spindi ya gavana Kawira Mwangaza ya 800. Awe mbira twite spindi yana? 800. Barabarene iriku iu? Eh? Twina ngari iriku? Kana i bodaboda? Eh, kana i wheelbarrow? Timea kwariria mantu jau ni jau mantu. Yera mwirwa ita njou. No aja o aja naku, Bwana Munya acokete gwake ethirwe rungama giti kia gavana ndene ya kaunti ya Meru mwaka jwa 2027, na Meru batibatere kwithirwa baimaka rutere rwa gisiasa rwa kethirwa arungi, nontu kiria kethirwa ijite kubathithiria ikubaitira ngugi. Na antu ba Meru bakethirwa bia kwenda unthura, na inkucokia nkatho mono nontu inkwigua obwo ibaombena na ibakwenda banthura. Batibwiri unthaika njara mono. Ati unthaika njara, mbirende uma kiamene ki ta ki. Na uti no batirimana bonthe bauga bugukuua. Ni maoni. Tukweleanwa? Na maoni jau ti ayathuki, ti ati uyarea. Lakini kiongozi nabwiri kwithira ina kinya we space ya kwithurira. Nontu ketha bakenda unthura ngavana, ka kwindi baketha, nketha ntwa Azimio, kana ntwa Azimio ri, ka bibi kwendeka tingwira nkabaritira. Na ita riri ria membership ya Azimio, kinya ririte kuthira, ibu ntu twiti ciama bietu bionthe biwita national delegates. Twakinya national delegates September, October kana November, au ntikuririkana, ntawata bwega tukaitikania intuku irio twaite yamba ringi twi national delegates. Tukwendelea kuria Azimio, nitwenda kuria twinka, kana ni ata tukwenda. Bwana Munya akwaria kiri mambura ja ukungwira miaka 15 ya PNU, kiri kiatho kiria gikungwiri ni atongeria mwanya mwanya ba rutere rwa Azimio, baria bethirwe bemeneria utongeria bwa thirikari ya Kenya Kwanza, mono mono mantu ja gwitia kwa muturire na inya nkuruki, marikaniro jaria bakwaja ti ukinyithanirua. Under the Ruto administration, there is no hope of a better life tomorrow. There isn't. If it was there, we would have seen it. This housing problem that these people are struggling with, it's not a new thing. It is in our manifesto as Azimio. They didn't have it in their manifesto. They borrowed it, but they don't know how to implement it. Akenya ibainyilikite sana na njira ya gwita ugoti. Turitithua woti mwanka twachia imbi bingi bitiere bia gwitithua. Kinya uria biukurea bio achia. Nimbi tukwongererwa bungi buturitite butaka nyumba yu? Wamwakira nyumba mutindo ri? Kakathama ithu, kana athame athirwa iti, aite ature mutindo. Iki kiuria tutielewa mantu a nyumba ii. Kwi muntu ukathama Gachuru. Na ino arithakia ng'ambe ciawe, aite ature mutindo, untu wakirwa nyumba witwa affordable. Na ni yana yakwa. Tuthaka turia tukuoywa twa antu twa thirikari, tuyakorwa twa nyumba. Ni yana yakwa iri ucia antu bana. Icio tukua na itithie wa Kenya pole pole. Baina thina inyingi muno, bamwe batikumba gwikia ana cukuru. Bamwe batikumba kwirira kinya cibitari. Tupeleke pole pole bwana. Kingi nakio, bwana Munya nugite mbara na ndwiri citurene kiamene gia PNU iciakinyirire muthia mwaka muthiru, na mwaka juju nandi ngugi nene iri iri kwa kiama ki mauri kenda kiumba kwithirwa kina kaju mwaka jwa 2027. Nontu kiama kia PNU national, turenda kitha ki national. Tukwenda turwamia MCA, MP, women rep, Kenya yonthe. Kiama kithe ki na inya. Kenda tumba kwithira kuri antu baria bauchangira uchenjia kwa Kenya. Ukienda kwa mumemba na njira ya mutandao, weta thimune eku, ukainya *519*58#. Nkiripotera Ntoshero TV Weekend, kuma aja king'inang'inene kinene ki Mushusho Nairobi, mbita Boniface Mongera.